Hnub no tuaj txog tim Thaib no tuaj nrog yawg kwv tij saib tej txwv. Txiv ntau ntau txiv no txiv mam moos los yog peb hu ua txiv txhais nrog Hmoob, txhais puab yog txiv qaum npua, txiv qaum npua. Cov Suav peb ua ces cov luaj nkaus lub luas mas. Ib txheeb ntawm tsob na. Txiv zoo li no, pub dlai nab li no. Es ntxawm, ib xyoo no yus tau dle ib zag xwb los tau dle ob phaum? Yog cov no ces ib xyoo nws txwv no, thaum kws nws txwv ntej txwv phaum lawm ho ces nws no twb yog phaum ob ces phaum peb ces cov me nyuam qaib tes paj no. Peb no ib xyoo mas nws txwv peb loj. No mas hais li tau dle muag tag tau loj li ne ho. Ces ib xyoo no yus twb dle peb zag peb zag muag. Cov kws peb cov tim tej noj ces ib xyoo dle ib zag xwb. Cov ho tias ib xyoo tuab zag tuab zag xwb lawm. Cov mas laj nyaij no, cov luj no, cov khiaum no, cov npua, cov nuav, ib xyoo cov ntsuab ntsuab no ib xyoo ib zag xwb. Cov no ob lub peb lub, cov no mas tsis tau nab los cov no, cog noj xwb los cog. Cov koj muag, cov tam sim no yog, tam sim peb ces yog 23 lub ib kis lus. 23 npam yom? 23 npam ib kis lus, 23 npam. Ces peb yog ib lus 11 txheeb, tab sis mus yuav tom tab laj no ib lus 30 txheeb nyiaj nplog. Ces yog yus nqa ntawm no mus ces yus yuav coj mus tias ib lus 20 txheeb ces puab yuav mas, puab yuav ces tau kawg li. Tsheb ntaij tsis muaj, yog muaj ces tsis yuav. Ntxawm tsheb. Cov txiv no mas twb cog no tab mas muab txav tawm txav tawm xwb hos. Sab sab saum u. Thaum hnub ub no los Ntxawm Tooj, thaum hnub ub los Ntxawm Tooj tas muab dle, muab txav ntuv, txav ntoo pov tseg no, kuv xav tas twb ua txwv yog muab txav pov tseg hab yog txav tag ua rau cov tshab los yog cas no tsis nkag sab na, yog txav li no pov tseg rov qab ntswb tuaj xwb no. Sab sab, tuab hli xwb ces ntum nkaus, hlav ntum nkaus li os. No yog yeej tsau dlej rau hab los yog tsau chiv rau xwb os? Tham mas tshaj li os. Puas twb tsis tau tsau li. Ces yus tsuag ces yus tsuag cov nplooj uas kab xob noj nuav kom nws hlub zoo xwb. No mas ib zag no yus dle muag tag no puas tau txug ib ob puas tuab li hab tsis txug kam? Nyias tau ib, tib no mas nws tsis zoo, tib no ces tsis ntau, xyoo no tsis zoo, xyoo no ces tau plaub tsib caug tuab nyias tau. Dle lub ces mas ib txheeb tsib puas tawb ces lob lawm mas. Txiv zoo no qab qab zib tshaj plaws li na, txiv zoo noj na. Koj txiv mas tub plaws mas hauv qab nruab qhov vog hauv qab cov nkaus kws cas li os. Yog txiv luj luj hab, koj sib koj txiv mas koj xab qhwv na koj tshau poob xwb na. Nruab qhov vog hauv qab li ces khawm mas khaws xwb. Khaws tawb ces muab lub xab leeb mus tom tej ces muab xab leeb nqa nqa sau ces hais yog rau tom kev ces plas tsheb li. Txheeb tuaj yuav kiag nuav los yus Yuav thauj mus rau nws tsev puas, yuav rau nws tsev? Yuav tsawg tias puab tuaj yuav no, koj tsis ntau tus 200 300 tawb no ces koj thauj rau nrag. Puab muab rau 10 lub hlo thauj mus no. Txhiab 10 lub hlo thauj, txhiab 10 lub hlo tuaj tsis tau pem nuav na yom? Tus kev nqes puab tsis tuaj. Tej maim kov has tsis tawm teb chaws los? Tsis tawm, tsis tawm li los. Tawm mus tsis txug tus lej xwb. Tawm tuaj sov tawm thau la xam puas tawm hab thawj nyug tsis tawm li los. Yog tawm tej mas tsis tawm kuv pob khu los tawm, tawm lub ko thau la xam tes naj tag kis tawm lawm. Peb nyob pem ces niag tsis tawm hlo li, neeg tsis tau hlo li. Tsis paub tas tus lej, puab pauv tus lej tim nuav ntxhav tsis tau txug xwb. Yog sov tes yuav ua li cas li, niag ces yeej tuag li, li tsis tawm hlo li. Tsis zoo li dlawb dlawb no, pua rau mas twb qab qab li yog tsis nuav. Puab tsis tuaj yuav, puab twb tuaj yuav tau ntsuab nuav. Tog tog, dlaaj ces puab twb tsis yuav hab. Dlaaj puab coj mus, puab muab coj mus ntev ces tsis lwj tas puab tsis kam mus hab. Ces puab coj thaum ntsuab no mus ces mus ntev ntev mus ces nws txawj xav xav tuaj ces muag tau ntau. Ces me ntub dle mus hab. Puab muaj npaum li xav tuaj yuav. Puab tuaj yuav ces puab coj cov xi lob tuaj xwb ces ib hnub kuj tawm ob peb xi lob li. Cov muab qhwv no ces yeej txiv tag nrho li na. Ob pawg, pawg pem no thauj yuav tag, pawg no kuj thauj, thauj tau tag. Ntau kawg li mas. Muag tej nuav xwb ua li nuav nyob nuav hab kaj sab, kaj sab tsis muaj qhov es yus txhawj xeeb. Puab cov puab ua tej ua hais luam qab tsooj luam yeeb luam tshuaj mas cov qhov mas puab nyob muaj nyaj muaj txaj puab tsis nyob muaj kev kaj sab dlaab tsi li. Tag kis kuv hle no, cov nrad pob qhwv, pob qhwv 100 lub nab no, 30 npam. 100 lub nab ces 30 npam, nrad pob qhwv yom. Nab zais. Ces puab zais ces puab tas puab qhwv loj npaum hov na. Puab muab qhov ntawd nyiaj rau yus. Tab ua hov, yus, puab tuaj qhwv no ces ib hnub ces puab qhwv tau ob txheeb peb txheeb lub nab ces yus twb tsis paub hab ne, yus tsis saib puab qhwv hab os. Yus kuj puab qhwv tias puab sawv ntxov tuaj qhwv tias puab zais nab yus yog tus cais rau puab ne ho. Ib koos ntawd muaj ob txheeb lub ces puab qhwv tsawg koos muab puab. Yog zoo li hov ces puab ua tag ces puab tas mov no ces yus twb tau them mov nyiaj hab. Ib txheeb peb puas, ib txheeb peb puas npam, rau xya pua, cuaj pua nyiaj. Ces hnub tau tsis noj lawm. Nrad nrad cov neeg hauv zos ua xwb los? Mov tej peb muaj, npua zaub mas tuaj, chaw pw mas tas chaw pw. Mas ces tsheb los tso no ces mam li tso dlej koj rau huv. Tsheb ces mam tso tsheb mus tsuag no xwb. Txwv ntau tshaj plaws na cov txwv no. Thaj teb puab ua cov txwv no los mog xwb na. Txwv puab thaj thaij no puab txwv txaus npua, tab sis peb sab Nplog peb yog txwv txhais, txwv mam mus. Ua Nplog hais ces Nplog tias mam muaj ib lus yog 11 npaj, 12 npaj na. Cov peb nyob Nplog yog ib lus yog 500,000 600,000 na. Ces xub phob hais rau thaj teb no, tau nyiaj kawg na, muaj peev xwm ua tau tej teb li no ces tsaus nti li no xwb ces yeej tau nyiaj kawg li. Tej teb no taj tuag zoo ua ub ua no tshaj plaws li os, peb teb chaws mas ntxhab ntxhab li, peb teb chaws Nplog mas ua tsis tau. Ces kuv los ntsib mej li no xwb, yog tas leej twg xav tuaj ncig txug teb chaws kwv tij tim no loj no ces mej tuaj, mam coj mej tuaj na, tuaj ncig tuaj noj txwv hab tuaj ua zug, tuaj nrhav nyiaj no los tej no puab nplav na, yog hnub twg hle txwv no ces puab nplav. Ces kuv mam ntsug txiv ntshai tham os. Txiv ntxawm, yog thaum hle no ces yus cov nam tub hle xwb los yus nplav puab hle hab? Puab yuav ntau yuav tsawg. Yuav ntau yuav tsawg. Hnub no yog puab tuaj yuav 300 tawb no, yuav tsum nplav puab tuaj hab. Nplav puab tuaj hab yom. Yus hle yus tes nplav ua tsaus ntuj dhau, tsaus ntuj tes tsis yeej hab. Ua hab nyav nyav tes ua tes ua plaws tes tsis tau. Nplav puab no ces puab nplav puab no yus nplav puab hle ib hnub no yus muab lais ib hnub los? Ib hnub 300 xwb. Ib hnub 300 rau puab ua yom. Ib hnub 300 no ces peb nyaj tias ib hnub 500,000 mas. Thaum koj hle no qhwv tes koj tuaj hle ib pawg tes puab tuaj tev no, tev tes ib tawb tes 10 npam no. Ib tawb 10 npam hos. Tuaj tev cov no xav yom, tuaj tev cov nab no tas no xav yom. Muab hle lawm pawg pawg tes puab tev kiag lub nab tes lub txwv xwb no, lub txwv tes puab tev lub nab pov tseg ces lub nab no yus rov qab khaws cia. Muab cia tes lwm xyoo kuj qhwv, lwm xab xyoo kuj qhwv no qhwv lawm ob loj. Thawj xyoo xwb, thawj xyoo xwb yom. Ces yus qhwv ib zag no ces, yus yuav ib zag no ces qhwv tau peb zag plaub zag no. Peb zag plaub zag. Ces kuj tau hab mas, yog tas ib zag qhwv ib zag pov tseg mas. Ib lub ib poob yog 1 npam txhais ne. Ib nploos ces twb, ib lub no ces twb yog 200,000 nyiaj kij. 1 npam 30, 1 npam 30, 30 tas. Tsis yog ib lub no peb teb chaws yog twb ib npaj no yog 500 kij. 500 kij ces 10 npam no ces twb txog 500,000 lawm. Qhwv tes tuaj tes koj muab nqaij tes puab yuav, koj muab nqaij tes nqaij cov li puab pw qhov poog tes taag tes twb plag nws cov kua, mas nqaij poob mas ntawm lub no muaj cov kua nplaum no, poob taag twb plag tes cov kua ntsug taag tes koj li khaws rua tawb tes, tej kua tom qaab tes cov kws yog koj tsis qhwv tes nqi tsawg los tes cov kws qhwv tes loj nqi ntau tes suav dlawg qhwv los qhwv tes, tam sim no mas yog cov tsis qhwv tes 4 npam no tes cov qhwv tes 8 npam 9 npam tes yog koj yeej qhwv los. Cov qhwv no ces nws dle poob ces cov kua tsis tawm. Ib yam tawm tag, tawm kua koj xav muab luv no xwb lawm. Koj muab luv tes plag tes nws zoo tuab yam kis cov hov le. Tag tes dle saum no xwb hos. Koj luv ntho luv ntho rua tes puab tev tes, koj puab kuas muab tso zoo zoo xwb no. Yus luv ntho saum no ces yus tso zoo zoo xwb ces txhob muab lub txwv tag le. Zoo kawg li na. Teb chaws no ces puab siv no, cov no yog cov taub no yog chiv xwb os. Tshuaj los? Tshuaj tsuag kom. Koj nplaum, koj muab xyaw tshuaj tes, koj nplaum rau tes nag lug los tshuaj txhob poob lawm. Pem teb nuav. Tsis tau, tsis tau, koj tuaj pub koj. Xwb lag es tua cov kaab yom. Xwb lag ces luj txwv nws muaj kaab nraud no. Cov ko tua ces muaj nraum lug nraud yom. Yas khaj, tshuaj txhuam kaab xab nraud los tshuaj txhuam kaab. Ua peb yas, peb yas. Ib loj ces kuj taag ob peb fwj, ob peb fwj tuaj hab peb xoo, ib xoo ces koj muab laub rau lub 200 lib ces ob thoob xwb. Ib xoo ko, ib nab koj no, ib nab ces tau ob thoob 200 lib. Ces tau peb thoob dlej. Peb thoob ho cas no ces tshuaj nplaum ces ib thoob dlej ces 30 cc ho ces no ces txuas lab 10 ces thoob dlej. Nyias txuas nyias, nyias paub nyias yuav tshuaj nyias txuas nyias. Suav dlawg lub kua txuas tsis zoo ib yam, nyias txuas nyias tsov hab, nyias paub nyias. Koj tas yam no zoo, koj yam no zoo ces koj txuas koj yam. Yog kawg. Nyob rau ntawm yus swv xwb. Yus swv tas yus nyiam. Kuv txuas cov zoo nkaus, kuv tuaj saib kuv koj cov zoo nkauj kawg, peb hauv paus tau puab. Ces nws ntsib mej li no, saib teb li no xwb peb rov qab. Txwv mas txwv zoo tshaj li los, xyoo no mas txwv ntxawm puab mas tau nyaj. Mej leej twg xav yuav tuaj yuav na, peb Hmoob nyob sab Nplog teb leej twg xav tuaj yuav cov txwv no coj mus muag, ces tuaj tim nuav kuv mam coj tuaj na. Hu rau kuv, tiv toj rau kuv ces kuv mam coj tuaj yuav, mam li coj mus muag na. Tim nuav mej tuaj yuav ces yog 10 npaj, 11 npaj xwb, mej coj mus rau sab Nplog ces mej muag li kws 20 npaj ces mej tau nyaj hab na. Ces kuj tau roj tsheb, tau ntsis mov noj tej hab na. Yog mej tuaj ces hu rau kuv, kuv mam coj mej tuaj. Qhov no yog txiv ntxawm Txij Ntshai puab nyob sab Thaib teb nyob rau lub xeev, lub zos mas hu Looj Xaj no, tab sis lub xeev hu Khaj Yaus no xwb. Mej leej twg xav tuaj no los kuj tiv toj kuv mam coj tuaj yuav yog txwv no los mus muag na. Tim nuav tuaj yuav kiag ntawm puab teb, puab teb chaws no hab puab teb tej teb no loj no ces puab muag ib lus yog 8 npaj rau yug xwb no. Ho yog tas 8 npaj 9 npaj, xa nqi sab tshaj plawg ces 11 npaj xwb no na. Tus nqi sab tshaj plawg, yog puab xa tuaj txug tom kiam teb no ces puab yuav ib lus yog 11 npaj mus rau 12 npaj hov. Yog tuaj yuav kiag ntawm puab teb no ces puab muag yog ib lus yog 8 npaj, ces kuj raug li uas 400,000 tawm na, 400,000 tawm kij. Ces yog peb coj mus rau peb sab teb chaws lawm no ces peb yuav muag li kws 20 npaj ces twb raug li uas 10,000 yom ntawd lawm na. 10 npaj tau 500,000, ces 20 npaj ces kuj tau 10,000 mas. Yog tas peb yuav muag thoob tab laj no ces ib lus twb yog 20,000 nyiaj kij mus rau 25,000. Zoo li kws peb mus yuav rau tom tab laj es puab muag lawm no ces peb yuav ib lus no mas puab lais yog ib lus yog 40,000 os, 35,000 os rau yus na. Ces puab twb tau ntau tshaj plaws qhov no lawm na, tau puab muag na yom. Ho peb yuav tej no mus muag ces peb nyuam qhuav muag yog ib lus yog 10,000 os, 15,000 no ces puab yuav heev li os, ces puab coj mus nyob tab laj ces puab twb tau 15,000, puab muag lus 30,000, 35,000 puab tau txug li uas 20,000, 20,000 no ces puab ua kam lais puab yeej yuav li os. Chaw su, tej chaw su ob lub ntawd yog ob lub as dlej. Mus saib txiv ntxawm Txij Ntshai cov npua, nws yug npua no hab na. Ces Tau nyiaj kawg na. Yog leej twg xav tuaj yuav no mas hu rau kuv na, kuv mam coj tuaj na. Nyob rau teb chaws uas Thaib teb. Kuv los ntsib mej li no xwb, yog leej twg xav tuaj ces tuaj. Tiv tauj rau kuv na, tiv tauj kuv tus Facebook na. Kuv tus Facebook yog lub npe hu ua Koob Pheej Yaj los yog ib tug ntxiv hu ua Roog Yaj, Tub Roog Yaj no. Kuv muaj ob tug Facebook ib plag, ib chim tej kuv mam muab coj lug post txog hauv YouTube no rau mej saib. Kuv los ntsib mej li no xwb. Qhov no yog tsis ntshai tus saib npua, pub npua me ntsis npua noj. Zoo kawg na, tej txwm mas puab muab txav cig no, puab tsis pub sab li no. Mej saib tej txwm no luaj pog twb luj luj li no lawm tab sis mas saum no cov no txwv qeg taub xwb no. Lawv puab muab txav, cov tsis sab los puab txav ces koj saib nws tuaj li no na. Nws tawg paj ces nws mam txwv no. Ib xyoo tsw peb phaum no ces, ib xyoo no peb phaum no ces ib xuj no koj twb muag tau ntau lawm na. Ib xyoo no ces koj twb muag peb phaum no ces ib xuj ib phaum no koj twb muag txug tau ib ob xees npaj nyiaj na. Txiv ntxawm, yog yus muag ib xuj no yus muag puas tau li kws 5 xees os? Nyob ntawm tus nqe os. 5 xees npaj no yog tes tag ib xuj no muag tag ces 3 xees no ces yeej tau li xwb. 3 xees 4 xees tau mas. Tus nqe nyob 15 16 tes tau. Yog thaum yim cuaj npaj no ces kuj tau ob peb xees hab yom. Tab zoo no ib xuj no yus hle tau, muab has kis lus no ib lus ntshe tau txug li kws plaub tsib caug toob hab npos los plaub tsib puas toob hab npos. No tes yog hle ntim tawb kws ho tawb kis lus 25 ho na. Hle tag nrho tes tau mas ib txheeb ntau tawb, ib txheeb ntau tawb hab no yom. Ces ib lub tawb ces 25 lus hos. Ces ib txheeb ntau tawb no ces ib tawb ntau 25 kis lus tes yog nkaus nqe 15 tes ib tawb tes yog txug 300 hab no. Tawb 300. 300 tag kis 25. 15 ces 400 ntau, 400 ntau ntsis. Peb teb chaws mas nws tsis taj tsis tuag li no ntxhab ntxhab ces yog koj cog no ces tom teb ntxhab ntxhab no ces nws yeej zoo cog hab, zoo cog hab tab mas yog nws koj yog sim dlej no ces nyuaj zog, dlej yog koj tso pem luag lug xwb ces yeej tau hab. Teb ntxhab ntawm peb kuj muaj, koj yog teb ntxhab kuj muaj. Teb ntxhab tes ua khwv zog. Yog kawg.